petit, écoute-moi gamin. Je vais te raconter l'histoire de l'être humain. Au début c'était rien, au début c'était bien. La nature avançait, il n'y avait pas de chemin. Mais l'homme a débarqué avec ses gros souliers, des coups de pied dans la gueule pour se faire respecter, des routes à sens unique qu'il s'est mis à tracer, et les flèches dans la plaine se sont multipliées. Et tous les éléments se sont vus maîtriser. En 2 temps 3 mouvements, l'histoire était pliée. C'est pas demain la veille qu'on fera marche arrière. On a même commencé à polluer le désert. Il faut que tu respires, et ça c'est rien de le dire. Tu vas pas mourir de rire, et ça c'est pas rien de le dire. Le pire dans cette histoire, c'est qu'on est des esclaves, quelque part assassins, ici bien incapables de regarder les arbres sans se sentir coupables. À moitié défroqués, 100% misérables. Alors voilà petit, l'histoire de l'être humain. C'est pas joli et je connais pas la fin. T'es pas né dans un chou, mais plutôt dans un trou, qu'on remplit tous les jours comme une fosse à purin. Il faut que tu respires, et ça c'est rien de le dire. Tu vas pas mourir de rire, et ça c'est pas rien de le dire. Il faut que tu respires, c'est demain que tout empire. Tu vas pas mourir de rire, et c'est pas rien de le dire. Approche-toi petit. Elle tournait depuis des siècles la terre, tournait comme une danseuse, tournait autour du soleil comme une amoureuse. Si douce, si docile, si rassurante. Pendant ce temps, les hommes défrichent, creusent, gaspillent. Ils la négligent et s'intéressent à la lune. Alors, ils reviennent sur terre, dévastent les forêts, bouleversent, détournent les rivières, souillent les fleuves, enfument le ciel et se refont la guerre. Font n'importe quoi, en font tant que la terre se fâche, hurle par ses tempêtes, crache par ses volcans. Et voilà qu'aujourd'hui, la terre s'arrête. Silencieuse, immobile. Elle n'en peut plus la terre, de tout ce gâchis. Elle en a marre la terre, elle est malade. Je ne sais pas ce qui se passe, dit la terre, j'ai mal au cœur. Ai-je trop tourné dans l'espace ou bu trop d'amères liqueurs? Les bouts rouges, les pluies acides, le vert de gris dans l'or du Rhin, les défoliants, les pesticides, n'en voilà des poisons malins. C'est si fort que j'en perds la boule, j'en ai l'épaule de travers. Ma tête a tant roulé, se saoule, je vois l'univers à l'envers. Je songe à ma rondeur de pomme dans les commencements des temps, juste avant que la dent de l'homme ne vienne se planter dedans. Au secours les enfants des hommes, le printemps perd son goût de miel. Redonner sa fraîcheur de pomme à la terre, fruit du soleil. J'étais rouge et bleue, j'étais verte, air pur, ô mes enfants. La vie partout, la vie offerte, à profusion, à cœur battant. Puis vint la guerre, chasse à l'homme, puis la chasse, guerre à la bête. Mort à l'oiseau, à bas les normes, il faut mettre au pas la planète. Au secours les enfants des hommes, le printemps perd son goût de miel. Redonner sa fraîcheur de pomme à la terre, fruit du soleil. Aujourd'hui la chimie me ronge, je compte mes baleines bleues, mes pandas, mes oiseaux de songe
qui ferme un à un les yeux. J'étais rouge et bleue, j'étais verte, air pur, pur, oh mes enfants. La vie partout, la vie en fête, à profusion, à cœur battant. Au secours les enfants des hommes, le printemps perd son goût de miel. Redonner sa fraîcheur de pomme à la terre, fruit du soleil. Secours les enfants des hommes, le printemps perd son goût de miel. Redonner sa fraîcheur de pomme à la terre, fruit du soleil. Nous dirons la terre telle qu'elle est et telle qu'elle devrait être. Un monde où chaque animal serait une raison suffisante pour vivre heureux. Avec plein d'oiseaux sous la mer et des poissons volants. Où les voyageurs prendraient soin des arbres qui l'escortent sans bouger. Un monde où la beauté du cerf suffirait à faire baisser les yeux du chasseur. Où le chevreuil blanc viendra lisser son pelage contre nos mains. Car un jour, si tout continue, notre santé finira par ressembler à celle de la terre. Car il pleuvra comme vache qui pisse. Mais il n'y aura plus de vaches. Il fera un temps de chiens, mais il n'y aura plus de chiens. Un temps de cochons, mais plus de cochons. Plus d'éléphants, ni de girafes. Plus de phoques. De pingouins, plus de poules. Plus de chats. Plus de lapins. Ce sera un beau temps pour les grenouilles, les escargots et les limaces. Mais il n'y aura plus de grenouilles, d'escargots ou de limaces. Moi, je veux vivre avec les petites pattes d'antilope et le museau du chat-tigre. Oui, avec les ailes des oiseaux et leurs plumes et les nageoires des poissons. Rien n'est en trop, ni le bec de l'alouette, ni le souffle du taureau. Nous avons tous besoin du jeu de cartes et des animaux. De 10 de tigre. La reine de gris. Le 4 de renard. L'as de l'éléphant. Le balai de panda. Moi, j'ai 13 lilas défleuris sur ma tête. Des lilas. Mais l'arbre tout seul, à quoi sert-il? Au moins, les parkings c'est pour stationner, les camions pour embouteiller, les télés pour regarder, mais l'arbre tout seul, à quoi sert-il? Les magasins pour acheter, les murs pour la publicité, et tout ce qui va avec. Mais l'arbre tout seul, à quoi sert-il? À quoi sert-il? Il suffit de demander à l'oiseau qui chante à la cime. Qui nous fait oublier l'horreur de tous ces objets qui ne veulent pas pourrir. Comme cette vieille boîte de limon. Comme cette vieille boîte de limonade. Ce sac en plastique. Cet emballage de chips et cet ordinateur cassé. Toutes ces odeurs qui ne veulent pas s'effacer avec le temps. Comme ces huiles noires et brûlantes et ces huiles puantes. Et tous ces produits domestiques qui s'accumulent dans la mer. L'homme appartient à la nature. La nature n'appartient pas à l'homme. Dieu a inventé l'oiseau, mais l'homme a inventé sa cage. J'ai voulu sentir une fleur, cette fraîcheur du monde n'est plus à moi. J'ai voulu me pencher sur la fleur pour l'amour du monde, mais ce monde n'est plus à moi. Ce monde n'est plus à moi. Mais l'amour, si. Stop, stop, stop. On arrête de se lamenter et on se remue l'imagination pour l'avenir. Alors, on commence par se rendre responsable et on arrête de croire que tout est perdu. C'est perdu. C'est foutu. Ça pue. Non! Il suffit d'un cri de gorge pour faire entendre toute la volonté de vivre au temps clair. Alors, on recycle. Nous on recycle tout. On recycle tout. Ce qui est bon pour nous, sera bon pour vous. La récup du béton, On en fait des bonbons, les mauvaises peintures, de la bonne confiture, les nappes de mazout, se transforme en yaourt. les chutes d'uranium. Et voici du sugar. Nous recycle tout. Tout. On recycle tout. Ce qui est bon pour nous, Sera bon pour vous. Je récupère la vapeur fabrique des petits bains. et les huiles de vidange, J'en fais du jus d'orange, les restes tout solvants, du chocolat fondant, les bouteilles en plastique. des huîtres et des vernis. Et on recycle tout. Tout. On recycle tout. Ce qui est bon pour nous, sera bon pour vous. Je trie les boules de bitume Et
et j'en fais des agrumes Je change les vieux pneus, qui viennent des douzaines d'œufs. les ferrailles des klaxons. Moi j'en fais des pop-corn, Donnez-nous toutes vos crottes, on en fait des carottes. et on recycle Tout, on recycle tout. Ce qui est bon pour nous, sera bon pour vous. Nous sommes demain. Oui, nous sommes l'avenir. Nous sommes la couleur verte de la Terre. Demain, nous mettrons des masques pour sortir. Et nous apprendrons dans les livres ce qu'étaient les abeilles, les oiseaux. Comme nous apprenons aujourd'hui ce qu'étaient les mammouths et les dinosaures. Ben oui, c'est peut-être la faute au soleil. Oui, c'est sûr. Si tu as raison, les fleuves déborderont dans les villages. Bah oui, ça va déborder. Et la mer se répandra dans les jardins. Oui, ça va se répandre. Alors il brûlera tout. C'est sûr, ça va cramer. La fonte des glaces, c'est lui. Bien sûr. Les déserts qui augmentent, c'est encore lui. Bah oui. Les étés qui n'en finissent plus, c'est toujours lui. Bien sûr, puisque je vous le dis. Non, le monde de demain sera ce que nous en ferons. Ne jetons pas toujours la faute sur les autres. Et vous croyez que ça suffira? On l'adore le soleil, lui dont l'indispensable lumière fait mûrir chaque miel. Il découpera l'ombre qui s'allonge auprès du grand tilleul. Oui, si tu en plantes un et que tu le respectes. Il entrera dans chaque fleur. Oui, si tu en sèmes partout et que tu les respectes. Il réchauffera le petit lézard vert au pied du vieux mufle. Oui, si tu le protèges et que tu le respectes. Il mettra du feu dans les couleurs et de l'air dans les roses. Oui, et ces flammes couleront jusque dans la source de son ami l'eau. Ne gaspillez pas cette fortune, cette richesse, respectez-la. C'est vrai que sans elle, notre vie ne ressemblerait à rien. L'eau dure, l'eau pure, l'eau de pluie, partout l'eau. Le raisin et le grain de blé, le pain et le vin frais, tous les fruits de l'été, l'écureuil, le cheval, le chat et les oiseaux, c'est de l'eau. Notre sang qui s'écoule dans les veines, et la sueur quand on court à perdre haleine. Dans tout notre corps, la chair et les os, c'est de l'eau. C'est de l'eau, c'est de l'eau. Les brumes du matin, la rosée sur les fleurs, dans toute la nature, ces millions de couleurs. La sève dans les bois, la neige tout là-haut, c'est de l'eau. Le dauphin, la baleine qui nage sur le dos, le grand chêne, l'insecte et le petit roseau, et la planète bleue vue du ciel que c'est beau, c'est de l'eau. C'est de l'eau, c'est de l'eau. Passons les pissenlits des prés, le liseron des pierres, les feuilles du grand-duc, la couronne du pavot, c'est de l'eau. Par-dessus l'océan, cet immense arc-en-ciel qui vient donner la main au reflet du soleil, cette larme de joie qui coule sur ta peau, c'est de l'eau. C'est de l'eau, c'est de l'eau. Passer entre les gouttes, Être trempé jusqu'aux os. Après la pluie, le beau temps. Ne pas être né de la dernière pluie. C'est quand le puits est à sec qu'on sait le prix de l'eau. l'eau est la vie, sans elle, rien ne survit. Tout être vivant se doit de protéger notre terre. L'espoir est un fleuve nécessaire à l'homme, comme l'eau à la terre. Alors, pour toi aussi de l'eau. De l'eau. Oui, 2 verres au réveil pour activer ta bonne humeur, Stromgrognon. Un verre avant de te laver chaque matin pour faire baisser ton pessimisme. Un verre avant de te coucher pour éviter tes ronchonnements. Tes ronchonnements défaitistes. Il faut juste respecter la nature et faire des choix de vie. Pensez à tous les enfants. Et à leurs petits-enfants. Nous n'héritons pas de la terre de nos parents. Nous l'empruntons à nos enfants. C'est ça. J'ai l'impression que nous payons déjà les intérêts. Et voilà, tu recommences. Mais il a raison. Nous devrons réparer les bêtises de nos parents. Bah c'est pas gagné. Si on demandait au président qui s'occupe de tout. Bravo, oui, c'est ça.
président, je me suis occupée de tout. Des écoles, des usines, des hôpitaux, de la télévision, du foot, des riches, des pauvres. Non, pas des pauvres en fait. De tout quoi. Je ne vais pas me laisser influencer par les caprices de cette terre. Je vais rassembler les savants. Faites-moi confiance. Allô, le plus meilleur de mes savants? Allô? Vous pouvez faire quoi dans toute cette pagaille? Rien, monsieur le président. Il me faudrait du budget, beaucoup de budget, encore plus de budget. On ne peut rien faire sans énormément de budget. Ok. Allô, le meilleur de mes savants? Vous pouvez faire quoi dans toute cette pagaille? Rien, monsieur le président. Il me faudra du temps, beaucoup de temps, encore plus de temps, énormément de temps. Alors, on a le temps. Ok. Allô, le plus moins meilleur de mes savants? Allô? Vous pouvez faire quoi dans toute cette pagaille? Quelle pagaille? Où avez-vous vu une pagaille? Il n'y a pas de pagaille. La terre est encore pleine de richesses qu'il va falloir exploiter jusqu'au bout. Mes chers compatriotes, je vous ai entendus. Ne vous inquiétez plus, la terre est sauvée. Vous pouvez dormir tranquille. J'ai décidé de prendre le temps d'avoir le budget pour devenir riche. Président, démission! Président, aux armes, politique, solidarité! Je vous l'ai dit, n'attendez pas que les autres fassent à votre place. Soyez plus raisonnables. Je crois que tu as raison. Nous n'allons plus épuiser les richesses de la terre. Je vais lancer une action de nettoyage citoyen. Tous à la tâche. Oui, c'est l'affaire de tous. Plus de mots inutiles, plus de rêves, de l'action. Allez, remuons les parents. Quoi? Remuons les poubelles des parents. Et les tiennes aussi. Si tu veux que tout s'arrange, à toi de mieux consommer. Mais comment faire comprendre aux gens qu'ils doivent faire attention? Bientôt, si les hommes continuent à gaspiller comme ça, il faudra 4 terres pour les nourrir. Oui, c'est une question de survie. Mais comment arrêter un surimi? Un quoi? Un tiramisu. Un tsunami. On ne peut pas, justement. La terre est fâchée contre nous. Elle nous le dit. La terre est en colère contre nous. Maintenant, il va falloir reprendre une façon de vivre plus humaine et plus respectueuse de l'humanité. Oui, et l'accord entre l'homme, la bête et le végétal reviendra. Connaissez-vous l'histoire de Georges Genot? L'homme qui plantait des arbres? Non. Un jeune homme fait la rencontre d'un berger solitaire. Cet homme simple vit avec son chien et son troupeau de brebis. Il s'est donné pour mission de redonner vie à sa contrée qui se meurt de sécheresse. Pour cela, il plante des arbres. En 3 ans, il a déjà planté 100 000 glands et prévoit que 10 000 arbres pousseront. Les années passent. Le jeune homme part pour le front. Lorsqu'il revient, le paysage des collines a changé. Des jeunes chênes, hêtres, bouleaux ont poussé par milliers. Le vent aussi a dispersé certaines graines. En même temps que l'eau revenait, réapparaissaient les saules, les osiers, les prés, les jardins, les fleurs et une certaine raison de vivre. Au gré des visites au vieux berger, le jeune homme voit s'accomplir une véritable métamorphose. La flore, la faune, les habitants sont réapparus. Les villages abandonnés sont reconstruits. Voilà, c'est une fable pleine d'espoir et d'amour. Chacun notre part, avec nos rêves, notre réalité. Pour la réalité de nos rêves de paix. Pour la beauté de la terre, préservons tout ce qu'il nous reste. Par la force de la vie, recréons un nouveau paradis. Cette vieille terre malade, à nous de la protéger. Avec tous les vols des oiseaux à la vitre de l'air. Avec tous les poissons à la vitre de l'eau. Avec tous les enfants poètes à la vitre des mots. Pour que les adultes ne restent plus derrière le rideau. Il n'y aura plus de nuit pour nous. Nous n'aurons plus froid de cette terre. Car notre printemps est un printemps qui a raison.
pas de tête. En haut des branches, un air de fête. C'est pour eux que je tends les mains. Chanter, on n'aura pas de main. Planter un arbre, c'est donner à la vie la permission de minuit. Planter un arbre, c'est donner à la vie la permission de minuit. Je chatouille les nuages pour les faire rire d'un nuage. J'en profite avec le soleil pour vous peindre un bel arc-en-ciel. Les pissenlits à mes racines sont bien contents, ça découline. Si ça embête les papillons, ça fait pousser les champignons. Planter un arbre, c'est donner à la vie la permission de minuit. Planter un arbre, c'est donner à la vie la permission de minuit. Planter un arbre, c'est donner à la vie la permission de minuit. Avec Laura, avec Émilie, avec Lilou, avec Charlotte, avec Pierre et Gabriel. Merci à eux, sans oublier Jean-Michel Coutan, auteur de l'œuvre